Con Jesús, misionero en salida. Qué lindo el Evangelio. Jesús calma la tormenta, el viento, las olas. La barca de los discípulos era azotada. Hablan con Jesús. Jesús reprocha la poca fe, están dominados por el miedo, pero Jesús se levanta y calma la tormenta. Las diferentes tormentas de tu vida son calmadas por Jesús. Dios te bendiga, suscríbete, dale like, compartí.